Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum ipammulai acara taksiata, Pak Ibu, illau silopporinna madecetta kepada membaca surah Al-Fatihah. Takiringengi appalanna baca Fatihata lokko ri alena tomatoatta, keluargata almarhum Bapak Haji Saling. Mudah-mudahan insyaallah ri lalenna kasiangka dampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipalowangi wi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji wi kiburu'na raudatu min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Haji Salim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo kilo mabbarjama to sehat, Pak. Betul. Melo kilo matasia to sehat, Pak. Tapi tabe. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala pakapiling-piling itu naseng Nabitta. Inilah yang menjadikan manusia banyak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agero naseng Nabitta, "Wassihhatu wal faragh," kesehatan nennia kesempatan. Tabe, Pak Ibu. Siare-are silessureng selletta okko apa tu sanganna tu kampung? Palirang. Iya. Siare-are silessureng selletta okko Palirang, Pak Ibu. Yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi injo yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Tapi mabbahasa Patinjo ka atau mabbahasa Inggris ka? Oh, bahasa Ogi na? Oh iya, iya, tapi lo dampak kamar aja. Iya. Siare-are silessureng selletta okko Palirang, Pak Ibu, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo sebaliknya. Maka ega silessureng selletta yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Meloi kasi lo mattasia, iya. Tapi malase kasi okko bolana. Betul. Makanya tu sukkuru idi, Pak, sehaki, de gaga gangguki. Tapi siare-are to silessureng selletta okko Palirang, Pak, seha, de gaga ganggui. Tapi matana ajena napajokka lo okko onroangnge maringkalinga na siagama. Iya. Nasaba magi engka siddi nikmat de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Agero hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Pak Ibu, iyami natu ampai maringang ajeta tapajokka lo okkoe, nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Bennengngi tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Pada monroki okko bolata, nabosi-bosi ji onnangngi. Iya. Apalagi tau pole cora, ya? Kenre pole cora? Iya, masseragang ini? Masya Allah. Oh, iya. Iya. Batena ro nabukku otona. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. De namakkeda bosi. Itulah sehingga makanya Nabitta, "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, ya, "yaltamisu fihi ilman," niatna melo ilo maringkalinga naseng agama, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Rabbal. Masya Allah. Jokka-jokkana ajeta lokko Bunda Besti, insya Allah. Itulah yang akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah. Iya. Bahkan yang istimewa malam ini, Pak, tabe, tudang-tudatta iwenniwi, iyana tudang-tudang kaminang napuria Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, nobbi malaikatna, Pak Ibu. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kat!" Mana? Mana? Oh, si laki. Makkedai malaikat, makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat. Ya, masih laga masih kiko. Malaikat, engka tu atakku ko Palirang sipulung-pulung itu maringkalinga naseng. Siap, Puang. Perintah dilaksanakan. Noko sabbiwi malaikat, Masya Allah. Magi na malebbi tudang-tudatta iwenni, Pak, istimewa tudang-tudatta iwenni, nasaba nasabbiwi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Amin, ya Rabbal. De nasabbi bawangi, tapi millau doangi malaikae. Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasiha agama, Puang. Sininna atatta iyaro engkae tuda-tuda, Puang. Aja taleppesangi nasale onrong tudanganna, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabb. Masya Allah. Injopa tasala itu kadarata. Injopa. Opa. Opa. Injopa. Masya Allah. Depa tasalai onrong tudangatta, Pak, Ibu. Pura yaddampengi ni dosata ko. Ini yang istimewa. Nih. Tapi engka memang toje tau. Aish, yobbi okko benena, opa. Maka siko je. Lo matasia. Di benna. Di bolane anu Haji Saleh. Ai. Kita mah. Iko nalo. Ele moji tu tuli napakkuling-kuling ustaz itu matase. Iya ko tania suruga neraka de pada. Dengan aku. Wih, napurang ini, lo nako. Ele moji tu tuli napakkuling-kuling ustaz itu. Iya ko tania suruga neraka. Lo nako. Assalangeng moka ko ustaz makkeda benena, sipuji ko ka. Ustaz Besti jero. Salang aga e pudang itu ustaz itu, kullu nafsin za'iqatul maut. Siddi mi aya'na itu ko to matasi ustaz e. Ini ro aya'na. Di kullu nafsin za'iqatul. Apa mana itu? Sama lagi, wenni-wenni tangkalinga. Na iyaro ceramah agama ipakkoli-koli memang, Pak. Ipakkoli-kolinga ko tu lagi ya sodding, na malilu ko. Itu guys yang sodding ko. Ipakkoli-kolinga ki tu lagi. Na malilu ki apalagi ko de. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh, Bu? Kenal di mana? Tahu, tahu benda tahu. Iya. Engka tu pura kutanai ko cempa, makkeda kenal Firaun, naseng kenal, makkeda tahu. Elo karewa masiga iya. Ka keluargana Firaun. Masya Allah. Nabi Nuh, Pak Ibu. 900 taung maddawa. La ilaha illallah. Majanna si. La ilaha illallah wa la tusyrik billah. We, aja musompa saliwanna Puang Allah Taala. Aja mupaddua Puang Allah Taala. 900 taung. Oh. Pak Besti. 900. Magai? 900 taung. Siaga mi to maccio? Kurang lebih na 90 taung. Iya, itu artinya setiap 10 tahun, siddi mi to maccio okko Nabi Nuh. Jadi mawatang itu maringkalinga ceramah agama, Pak. Susah. Iya, ko tania hidayah nalengi Puang Allah Taala, Pak. Namonro ki okko bolata sanre-sanre minum kopi to mappelo-pelo to cakkaruddu to matinro. Iya, dia kan apa? Iya. Iya, na makkeda to panritata, iya tu maringkalinga ceramah agama pada nanrewe. Tapi pakolingi, iya tu maringkalinga ceramah agama pada nanrewe. Iya, ko engka tau najinna nanre to malasa itu. Engka tau najinna nanre ko palirang. Degaga? Nih. Iya, ko engka tau najinna nanre tau malasa itu. Nah, iya, ko engka tau najinna ceramah. Iya. Tau malasa tu. Nih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, aja na to mita. 9.30 to pajang. Di, pamir ki makkulu Allah. Iya. 9.30, di. Hah? Oke. Tuh. Jadi, perjanjian nih, perjanjian memang nih. Aja na melo kapanya tambai, tambai. Te siaga to paja. Te 10. Oke. Iya. Tidak masalah. Ya, aku iya, namu te 11. Tamoki kalau te 11. Tamoki. Udah turun lagi, melo karewa ya. Tahan. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Setiap imam, ya ko pura massempajang alena Pak Imam, ada doa yang selalu diulang-ulang oleh deng imam. Doanya, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa dunya wal akhirah, wa afiyatan, wa siyadatan, wa barakatan, wa taubatan, wa rahmatan, wa maghfiratan. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil wan najata minan nar. wal afwa indal hisab. 10 perilawanna Deng Imam, iya ko pura massempajang. Selalu diulang-ulangi oleh Pak Imam ini. Saya yakin semua kita yang hadir ini pasti hafal doa ini. Hafal? Iya. Iya, ko pale ko de tapalai, pasti setiap waktu tuli tangkalingi paddoanganna Pu Imam. Betul? Ustaz, apa hubungannya dengan kematian dari doa itu? Tadi tangkalingi Pak Imam. Bendengi de napeddi amatiangnge, de gaga iya paddoangangnge. Pakkulingi, bendengi de napeddi amatiangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tidak bakalan doa ini hadir. Tabe, ri wettunna melo icabu nyawana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada dua malaikat yang hadir, malaikat Jibril dan malaikat Israil, malaikat pencabut nyawa. Ri wettunna icabuni nyawana Nabitta yang mulia, dipalingkan wajahnya malaikat Jibril. Apa kata baginda Rasulullah, "Jibril, mape namu palesse pakkitamu?" Apa kata malaikat Jibril? "Muhammad, de nalemmu nyawaku mite tappa tattahangi peddi'na amateang." Masya Allah. Seorang nabi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Berubah wajahnya menahan sakitnya kematian itu sampai-sampai malakal maut memalingkan wajahnya. Ya. Apa kata baginda Rasulullah? Malakal maut, innal mauti la sakarat. Innal mauti la sakarat, sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, wahai malakal maut. Apa kata malakal maut? "Ya Rasul, saya sudah ringankan 70 kali lipat dari apa yang saya pernah lakukan sebelumnya, ya Rasulullah." Aga naseng Nabitta, gambaranna peddi'na matiangnge, Pak Ibu, makkedai Nabitta, akka 300 pi igajang. Akka 300 pi igajang di tempat yang sama, napappada peddi'na matiangnge. Ayo. Ayo. Maga ki? Itau ki? Oh, tabayangkan. Tanna-tanna mako ya, tanna mako ya. Iya. Insya Allah matu, ya kalau saat sekarang saya jelaskan mitau ki mate, tapi begitu tuntas ye, pasti melo ni mate. Insya Allah. Pasti makkedaki, "Oh, Masya Allah. De naku mitau mate, Ustaz." Iya. Mitau mo ki mako ke? Mitau ki? De. Iya, pu ya aku malah aja kaya. Apa kata baginda Rasulullah? Sakitnya kematian itu akka 300 pi igajang di tempat yang sama. Napappada peddi'na mate. Aga tabahas. Ui. Accarama ki, accarama tu. Pasaingngi ya kumusurungan ni ustaz si maccarama, makko ni. Nah, kera. Oke sih. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tangkalinga mo kali? Ayo. Belum lagi kata Nabi Idris, ya, satu-satunya nabi yang pernah bermohon kepada malakal maut. Naillau yokko malakal maut, malakal maut, melo kappirasaiwi peddi'na matiang. Makkedai malakal maut, tongakku ga? Karena semua nabi dan rasul Allah, massahabat sibawa malakal maut, wedding mabbicara sibawa malakal maut. Makkedai Idris, malakal maut, melo kappirasai peddi'na matiang, peddi ga je? Makkedai malakal maut, pirasai toni jolo. Tapi makkedai Nabi Idris, iya ko purai mucabu nyawaku malakal maut, parewa si pole. Tete. Makkedai malakal maut, taro jolo kupudangi Puang Allah Taala, mangolo malakal maut, Puang, engka jero Idris. Meloi napirasai peddi'na matiangnge. Tapi iya ko pura gare icabu nyawana Puang, iparewakangi. Makkedai Puang Allah Taala, pakkuani tu malakal maut. Icabuni nyawana Idris, lalu kemudian iparewakasi pole, nappa itanai okko malakal maut. Apa kata malakal maut, Idris? Coba jelaskan bagaimana sakitnya kematian. Apa kata Nabi Idris? Sakitnya kematian itu padai bembe'e, ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka sisebbu pi peddi'na iyaro bembe'e, tappa pada peddi'na mate. Ayo. Wih. Wih. Akka sisebbu pi peddi'na. Masya Allah. Belum lagi kata Nabi Ibrahim. Apa kata Nabi Ibrahim? Sakitnya kematian itu, peddi'na iyatu amateangnge naseng Nabi Ibrahim. Iparede-rede minynya'e, nappa ipano manu-manue. dalam keadaan hidup-hidup, akka siratu pi sebbu peddi'na ro manu'-manu'e. Apa pada peddi'na matiangnge. Oh, oh, oh. Opa. Opa. Tapi sukkuruki idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapa lengka tasukkuru, Ustaz? Ternyata ri wettunna melo nicabu nyawana Nabitta, sudah sampai ke tenggorokan beliau, sempat berdoa kepada Allah. Apa kata baginda Rasulullah? "Malakal maut, berikan saya kesempatan untuk berdoa kepada Allah." Apa doanya baginda Rasulullah? "Ya Allah, ya Tuhan kami, cukup ni peddi'na amateangnge iya nappirasaiwi makkukue, Puang. Sininna peddi'na amateanna ummakku, Puang, appammulai ummatku yang pertama sampai ummatku yang terakhir, ya Allah. Tapakkokkongang manenna peddi'na amateanna ummakku makkukkuewe. Aja nakasi napirasai ummakku, karena saya yakin umatku tidak akan mampu untuk menahan rasa sakitnya kematian itu." Apa kata Allah? "Saya terima permohonanmu, ya Rasulullah." Amin ya rabbal. Masya Allah. Jaji de tu napeddi ko to mate, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri sesena tau makan. Nasaba ri wettunna mate to makanja'e, makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate, naseng Nabitta, sesuai dengan firman Allah, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang berkata, kata Allah, bahwa Allah adalah Tuhanku, sesungguhnya manusia yang beriman kepada Aku, dia laksanakan perintahku, kata Allah, istiqamah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Ri wettunna melo icabut nyawana alena, Pak Haji, malaikat sudah hadir di atas kepalanya. Malakal maut sudah hadir, datang dulu di atas kepalanya Pak Haji Salim. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Malaikat, noko dia dampingi itu malakal maut. Engka tugas walekko malaikat, makkedai malaikat, "Aga kupigau, Puang?" Makkedai malaikat, "Bicikeng occoli ataunna Haji Salim tellu bisikan." Iya. Engka tellu mubicikengngi malaikat. Bisikan yang pertama kata Allah, "La takhafu." Haji Salim, aja natuni tau mate. Inilah bisikannya malaikat. Yang kedua, "Wala tahzanu." Pak Haji, aja na namassa nyawata melo salaiwi baineta. Engka mopa bainena? Baik. Aja na namassa nyawata, aja na torang kasela melo salaiwi wija-wijatta. Aja na namassa nyawata melo salaiwi waramparatta. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Bisikan ketiga malaikat inilah yang menjadikan Haji Saleh gembira, tersenyum menghadap Allah. Kenapa? Makkedai malaikat, "Eh, Ji, itero suruga purae najjancia Puang Allah Ta'ala okko idi. Ri wettunna natangngani nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, Pak Haji." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga iya tu atakku Haji Saleh, supaya de napirasai peddi'na mateang." Masya Allah. Itulah caranya Allah. Ya, ko melo i nacabu nyawana atanna, nappitangngi nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, supaya de napirasaiwi amateang. Tabe walekki contoh, pasti de patapahangi. De walekki contoh. Kenal Nabi Yusuf? Wah, sesiki makkada kenal. Iya. Iya. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi Bahkan siddimi persen napano Puang Allah Ta'ala, garette'na Nabi Yusuf iyana ribagi-bagi. Nalatoni Ustaz Besti. Iya, nalatoni Pak Dewan. Iya. Nabi Yusuf dalam riwayat dijelaskan, Pak Ibu, iyewai makkuaro berhubungan badan okko benena Raja Suleha. Iya, biasa ni kamu tangkalinga, ya? Iya. Nabi Yusuf diajak berhubungan badan oleh Suleha, benena raja. Engka biasa Suleha? Kenroi. Tetap Suleha. Menre si arisanna Suleha. Okko kasuppa mattasia. Iye, tabe. Okko kasuppa mattasia. 9 bulan yang lalu lah. Malamnya saya takziah, paginya mattelpon siro pengurus e. Halo, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Ustaz. Ye, engka wettu tamatu kawanni mattasia makkeda kais. Salah talipongi kapang ya Bapak. Oh, yang nemo je tu kalau mattasia ko tu nasa cocok ni Ustaz. Mudah-mudahan engka mo kasi wettu tamatu kawanni mi, losiki mattasia okko ni. Ih. Makkeda kaniga mate nasengngia tu teteppu yasenna mate, Ustaz. Kebetulan misalnya, aja mau selang. Nyata iya. Iya. Kebetulan misalnya, aja mau. Iya. Isi mas kuna. Ya lemir tapi kiri kiri na to manre malasa ni, tama ke rumah sakit, mati gitu. Ayo, tulis, tulis, tulis. Tulis. Nasengngi mapa je naloka je matasi ya. Menres ya risa. Jadi ero Nabi Yusuf, iwai makkoro berhubungan badan ko Suleha. Tapi apa kata Nabi Yusuf? Eh, Suleha, Suleha. Apa Nabi Yusuf? Wah, saya takut kepada Allah. Akhirnya Suleha merasa kecewa, nalapor yoko lakkainna. Apa? Maga ko? Yucu. Aga to mucawai ko nak, nadi mupahangi. To je tu Ustaz Besti maccarama namu je tu di anak-anak de napahangi micawa to. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Maga ko nasa Yucu. Prajurit, tarungku iyaro Yucu. Penjarakan itu Yusuf. Dia sudah membuat istriku, dia hina istriku. Terri beneku gara-gara alena. Tarungkui. Maka dipenjaralah Nabi Yusuf. Itarungkui Nabi Yusuf. Tersebarlah gosip di seluruh istana raja. Iyaro bainena pejabatna rajae, gosipi Suleha naseng, "Ih, itarungkui kasi Yucu." Wah, nangkalinga gosippe Suleha. Wah, mugosip kaje pale, sessa nako. Jadi tabe, tabe, oh, Ibu. Oh, Besti. Tabe, ternyata itu Pak gosip Bunda tanya makkeda makkeda kumani nengka. Pada zaman Nabi Yusuf engka memang. Iyanaro tamana. Sesena Pak gosip. Iyanaro tamana. Makkeda Suleha, mugosip ka, no bito juranna. Prajurit, maiko. Melo kamu singi. Nasengi kapang, cule-cule riasengi Ucu. Loko malliang okko pasa Talabangi, engka ke pasa okko Talabangi. Okko pasa Palirang, engka ka? Oh, oh. Prajurit, loko malliang okko pasa Teppo Apel. Dalam riwayat itu ada yang mengatakan apel, ada yang mengatakan lasuna. Terus masalah lasuna? Bawang. Iya. Alliang apel, siddi apel, siddi piso, iya kamana materangi. Rekeng ero siaga jumlahna ero Pak Gosi ero. Najiji prajurit e i asekna mejangnge, nappa yobbi maneng ero benena pejabatna raja. Makkedai Suleha, makkedai, pada sediana ko, sediani. Pada muala ni pisau. Irani apelmu. Sementara makkira apel. Makkedai Suleha, "Ucu, cuko." Iya, kan itarungku je. Prajurit, masuk itu. Massu'i Nabi Yusuf laleng ku yolona onna makkunraie sementara makkira-kira apel. Dalam riwayat dijelaskan, Pak, de nanapirasaiwi makkada tania na pale apel kuira limanna nanaira, Pak, de napirasaiwi peddi. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, poloni limanna de mopa napirasaiwi. Kenapa? Nappai tau magaretta lalo, Pak. De'na napirasai peddi'na ikira limai piso. Makkoni ro ko to mate, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sakit itu mati. Tapi nappitangngi ni massurga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettunna melo icabu nyawae, sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian itu. Tapahanni? Oke sih. Ri sesena tau ma. Tapi sebaliknya makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau majas. Oi, Bu. Oi, Bu. Ri sesena tau majas sipa e mate naseng Nabitta. Tau majas sipa mate, tau koro-koroang mate. Tasemmu tu disanga koro-koroang? Tau semesa koro-koroang? Makkunrai tuli nagerra-gerra lakkainna koro-koroang tu. Makkunrai maloppo saddanna ko lakkainna koro-koroang itu. Suleha, koro-koroang. De'to gaga makkoro-koro talawang. Ya, ko paliran itu kan? Alhamdulillah. Hah? Engka? Oh, besti. Tai mapparingarang abunda di, de nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna de nawedding. Magai? Kecuali tarui. Iya. De nawedding maloppo saddatta bunda. De nawedding gara-gara lakkai, de nawedding. Dosa lo. Ustaz, mappakere-kerengi. Namu mappakere-kereng. Ih. Ustaz, isi segala na jama si matinro-tinro. Namu melo matinro ele lettu ele aja kita micai. Itulah ujian ta, besti, uji. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Melo kita tama suruga. Apa na cek demi? Pakoling, melo kita tama suruga. Kuncinna suruga ta, besti. Ayo, Bu. Kuncinna suruga ta engka ko lakkaita, besti. Makanya muliakan dia, taati dia. Iya. Namu selingkuh. Aja, aja. Aja, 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 aja. Aja, aja. Tabe. Nasaba iya itu tapudanga. Makkoe. Kenal Siti Khadijah? Iya. Siti Khadijah, Bunda. Iya, ko melo pikkiriki Siti Khadijah. Macoai na Nabitta, satu. Yang kedua, akkatelluni janda, ipibine ko Nabitta. Tapi satu-satunya bainena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De nangka nallupaiwi, Khadijah mi bawang. Setiap meloi matinro, musti nateppu asenna Siti Khadijah. Sampai-sampai Siti Aisyah cemburu sama Siti Khadijah. Makkedai Siti Aisyah, "Magi je natuliro baine tuamu muingerang laing?" Makasih. Makasih. Oh, jadi di sana. Lengkap to je ini tak kupalira. Engka mana Pak Dewa? Satu-satunya istrinya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ko matinro-tinro Nabitta ko poppanna Siti Aisyah tuli nateppu, tuli naingerang Siti Khadijah. Pakkutanaku, Bunda, magero naingerang Siti Khadijah matteru tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Engka tellu rahasiana, tabe rahasia ya. Okkomi palira ko poi aja to popoi ya. Aja popoi. Tellu rahasiana. Tangkalinga, tangkalinga. Iyaro Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Satu, nasaba iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan suaminya makan sendiri. Akko mokki garo. Khadijah, akko mokki garo. De nangka asala manre Nabitta musti nasibawang. Itu yang selalu dilakukan oleh Siti Khadijah. Apa kutanaku makko mokki garo? Jadi jangan salahkan suami, Besti. Nappa seminggu mateta mabbeda ni. Iya ko pada Haji Kadir, Haji Kadir, sungguh minasa. Iya Haji Kadir, nappa seminggu matena Haji Makkunrai, botting Haji Kadir. Ilao yoko majelis taklim e po. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir, "Ina itu?" "Iya, ko majelis taklim." "Maga ko?" "Oh ya, Ji. Nappa seminggu kati matena Haji Makkunrai lona ko botting." Makkeda Haji Kadir, "Maga, na tena to duimu." Wah. Pabali-bali to. Makkeda majelis taklim, "Oh ya, Ji. Depa kasi namarekko kasi Haji Makkunrai tu lona ko botting e." Makkeda Haji Kadir, "Memang namarekko nasaba pabbosiangngi." Makkeda ero majelis taklim, "Haji, sebenarna lo mapparingerangi ki, uparingerangi mi." Makkeda, "Weh, Haji, nappa ji tu kasi seminggu matena kasi Haji Makkunrai, Haji Kadir, lo naki botting." Makkeda Haji Kadir, "Wah, melo mo pale paringerangi ka." "Weh, aja nanaiya indo muparingerangi." Maka tosi, engka ro bali bola e lo paringerangi. Maka tosi ro bali bola e, engka ro Haji Mamu e. Maka tosi tu Haji Mamu, iya ro Haji Mamu, depa namate bainena botting yang keren. Cocok. Iya apa nasengnge seminggu ni matena Haji Makkunrai engka. Oh, Besti. Oh, Besti. Suami itu adalah titipan, Bunda, titipanna Puang Allah Ta'ala. Makanya taparakaiwi. Iya ko cau naki parakaiwi, abbereangi. Wih, aja. Aja lah lo ko keadaan kamu ketemu malik. Depa nasalai pala na mulai Besti engka na. Allah. Apa ibu sih? Tulis susi, tulis susi. Iya. Yang kedua, Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Nasaba iyaro Siti Khadijah, de nangka naminung ko tania siddi kaca sibawa Nabitta. Akko moki karo. Iya. Ya, apa ini makkutanaki? Ini kaca ya, Pak? Kacaku. Ah. Aku kira. Iya. Bahkan yang istimewa na Siti Khadijah, de namelo minung tuli nasappa ero bekas timunna lakkainna. Tuh, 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 tuh. Tuli nasappa ero bekas timunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan baginda Rasulullah tidak pernah lupa kepada Siti Khadijah. Magai? Yang ketiga, ya, magi Siti Khadijah, ne yulle mallupai ko Nabi Muhammad. Ini yang ketiga ini, tai Bunda. Ya. Iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah mandi sendiri. Akko mokki garo? Siti Khadijah, akko mokki garo? Heh. Iya, iya, iya. Jadi tabe Bunda, iya naro tabawa rewa iya tellu idi. Iya, apa mulai baja ko subuh amalkan kia. Iya. Ustaz, saya makecca. Mana jako makecca namanya ini, ini. Cuman nama ini nama di mana? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu suci. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate, tau maega bom. Itu gaga ko Palirang. Hah? Mega? Oh, alhamdulillah. Wih, tabe-tabe Bunda Besti mapparingerrang si kaede, melo ittama Ramalang. Limangngesso madi Bunda, insyaallah. Iya. Amalan yang dilakukan sebelum masuk bulan Ramadan adalah membersihkan hati kita, membersihkan diri kita. Bagaimana caranya? Iya, ko engka pura tewa sisala-sala bali bolata, loki siaddampa-dampa. Iya, di. Siap moki leppang matu? Oh, ko mega mana je bombe nai. Makkutana ko makkeda niga engka bombe nasa degaga, makkeda kasiap moki leppang matu segie. Masya Allah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Yang dimaksud memutuskan tali silaturahmi sibuk. Tabe, tabe. Jangan sampai puasata sia-sia, Bunda. Jadi, iya matu, iya ko lisu naki pole matasi, leppangi memang ni bolana katto me. Assalamualaikum. Niga ko jettu iya je. Suleha. Maga ko Suleha? To saya dampa-dampa besti. Melo kita maramalang mati me, mati kamaki baca sangan jadi saya seng umur. Weh, Suleha, lisu ko, lisu ko, lisu ko, lisu ko. Mau pada gila dati ko Suleha. Bangka toje tu tau melo ki melo dampa, tapi de melo ki na dampa. Tapi iya ko pura ki mania melo-melo dampa, na de na dampa ki, alena mani pun urusan Puang Allah Taala. Di? Oke sih. Jadi, alasan-alasan. Pasti amai ka bombe na ero. Anu posadan nang cawa. Jadi, siap mau ki matu lepang? Oh iya, iya. Baja pi, baja pi, Bunda. Iya. Iya. Oh ya, tapacinga le ta, Bunda. Tapacinga le. Man fariha bidukhuli Ramadan, nigi-nigi tau mario marennu nasaba melo tama Ramalang, tabe Pak Ibu e. Mario ki ga melo tama Ramalang? Alhamdulillah. Iya ko makkeda Nabitta, barang siapa yang bergembira berarti engka tau de'na mario, betul? Amaega ko palirang. Nasa, oh, paja segi mappelo. Oh, paja segi manre. Ah, tanda-tanda na de'na mario ye. Pakanjaki memang ni jolo niata. Iya. Iya. Makanya Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan," barang siapa yang bergembira nasaba melo tama Ramalang, harramallahu jasadu ala niran, maka harangi juku'na igessa pole ko api neraka paccallana Puang Allah Taala. Nappaki mario, Bunda, depa to mappuasa, depa to mangaji, depa to massempajang sunnah, depa to mattasbih, depa to madduha, depa to mattahajud, depa to, ya, di mani. Ih. Nappaki mario melo tama Ramalang. Makkeda Nabitta, harangi juku'na igessa itu pole ko api neraka paccallana Puang Allah Taala. Ih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tulis sih. Iya. Jadi, makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wettunna melo icabu nyawana ko malakal maut, apa kata orang yang maja sipa itu? "Ya wailaha, aina tadhhabu biha?" Tinro lagi, tinro lagi. Tinro. Iya kan sih. Kali-kali itu kasih sadar. Ya wailaha, aina tadhhabu biha. Makkeda to melo icabu nyawana to maja sipa ero. Ena, keluargaku ya mure, puceng. Puceng? Iya, sapi. Nasingkasi je wita toi makkokkoe, Puang. Sapi sama, oh, puceng. Apa sih ya, sepuceng? Oh, sepuceng. Ah, kala Allah tu je makkokkoe na. Iya. Nasingka-singka maneng ni wita makkokkoe. Naillau itu melo icabu nyawana makkeda, "We, puceng. Aja mubawa ka, aja mubawa. Paonroka ko bolaku, paonroka." Kenapa? Karena sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njo pa namate. Iya, depa namate, yappitanni passessana ko Puang Allah Ta'ala ri kuburu. Iya ko tau majas. Tau borro mati, orang sombong meninggal dunia. Sessa. Mabbali bola, wuh. Nappa cedde-cedde dalle elengko Puang Allah Ta'ala borro. Wettunna depa namancaji anggota dewan. Oh. Isinna anggota dewan. Tapi apa Pak Dewan ya? Masya Allah. Iya na bui. Pokokna paja pi melo mancaji anggota dewan na de taji tatoddoi. Iya, tau makanja. Ko anggota dewan mana melo sappa cara tasia kenroki melo mala. Ih. Ih. Makanya tabe. Ya ko melo jadi bupati toddoi. Iya, sukses ki Pak Dewan. Insyaallah. Iya. Apalagi alena ketua DPC PDIP. Hah. Iya, kuat dia jadi bupati. Ko tadukung mui? Tadukung ika? Ya? Oke, kai. Oh, de' to sengasanna. Ini ga setta pada. Muhammad Dahlan. Muhammad Dahlan, Besti. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad Dahlan. Baru-baru tu mabbene alena beliau, baru-baru ki botting. Ulang ami. Dia kerja pole, baru-baru botting rong kata dia. Oh, Pak Harmoko di. Oh, Pak Hilman. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tulis itu. Iya. Jadi borronya luar biasa. Masya Allah. Nappa cedde yalengi dalle ko Puang Allah Taala de. Oh, atojo nyalonna gi. Oh, de. Pak dicakkuni. Di? Nappa ko nacerita bale bolana, Masya Allah. Nasengiro bale bolana memang maega duina teng. Anakna ko ele, lai jempu, lai mantarai. Maga je to ko lai jempu, lai mantarai, napangoje. Naseng tania kita canrina, maga je ko canrina tau e, masalah buat lo. Allo gakka, allo gakka, mesti allo gakka. Daripada iro anggotae, iro anggotae, Bang, lo Jakarta, Mangkasa sibawa Ogi siruntu. Iro Mangkasa ko makkada kege maneng, anggotae makkada ke maeng ngaseng. Ih, latti ko Jakarta, malloga. Ini teman-teman pada ke maeng ngaseng sih. Makkada ro Ogi, mungkin pada lo maggolo kali. Tulis sih, tulis sih. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cedde mani waktu. Jadi pakanjaki waktu. Jadi tahu Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tulis si kolena Pak Haji. Alena Pak Haji Saleng itu salama Pak Ibu. Apa nangko sa, sipoji kiga, susah kiga. Tabe. Engka jancinna Puang Allah Ta'ala. Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah, dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Alena Pak Haji Saleng pasti pole di Makkah. Hah? Iya, alena je onnang iya makkada Haji Saleng. Oh, insya Allah. Iya. Mudah-mudahan insya Allah. Amin. Nasaba terlanjur nih Bunda de, ilanjut kabar nih tabe. Jancinna Puang Allah Ta'ala. Pole maneng ni ga Makkah? De'pa? Tapassa aleta lo Makkah. Tapassa, tapassa. Tae po, tapassa aleta lo Makkah. Tapassa aleta lo Makkah, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapassa aleta lo Makkah. Tasakale gitu, mate gamaki na de'pa to lo Makkah, tasakale ki. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala ko to pole Makkah. Surga dan insya Allah dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makasih. Degaga. Weh, tabe. Tania to megai duina lo Makkah, Besti. Iyaro jolo tataro kotata e. Tataro jolo kotita e. Tania to megai duina lo Makkah. Apa nangka sa? Tidak kare. Beberapa tahun, 1 tahun yang lalu. Engka to mega duina. Aji ni ke makkokkoe. Siaga nawaja? 300 juta nawaja. Aji ni kah? Okkomi Maros. Hotele e naipalisu. Malam Idul Adha lisu. Mapa nawasigaki lisu na de'pa napura tawa wukuf di Padang Arafah. Oi, pabango-bango ki je. Aji Puroda. Bahkan engka si, iya naundang mammanasi, Pong. Iya naundang mammanasi ero tau. Masya Allah. Attuku mammanasi makkaraka. Engka naga manutta, pisata naseng engka naseng. Oh, alhamdulillah. Puraki malleppo siruntu, kaka. Mapa na engka naki? Na baru-baru ki sadi mede. Nasoi bango-bango. Itarungku mi okko Jeddah, Ustaz, 22 essona. Ilalaki siddi bola, Ustaz, de' naweddikki masuk, appanna masuki, nalaki laskar. Askar. Iya. Polisina Arab Saudi. Iya. 28 hari, Pak, ditarungku. Siaga namaja? 300 juta. Lettu makkokkoe depa ne parewaka dina, ijanci mopi, ijanci mopi. Ijanci mopi makkada engka si matu naseng. Tapi Pak Ibu di engka masi travel, engka masi tau pengurus makkada, "Weh, diki ko tawa aja makkokkoe, weh, diki mere, de nagaga." Tapi de, tapudangi keluargae, de nagaga puroda makkokkoe, paroda, puroda, pagoda, de nagaga. Iya, tapudangi keluargae. Makkedai Kepala Kantor Haji dan Umrah, Bapak Idris Muhammad, tabe, tidak ada haji tanpa antri. Jaji, ko de to mangantri, de na natama akkala makkokkoe. Jadi, ko mangkestorki makkokkoe, minimal 5 tahun ki mattajang haji plus. Iya. Iya. Tapi ko engka janci ki haji puroda, pagoda mani. De, labo bawa mi dite tu, Bunda. Iya. Jadi tabe, to lisu si. Agi jero keistimewaanna ko loki Makkah, Ustaz? Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi Madinah, akka cicemmoi massempajang okko Masjid Nabawi Madinah, akka 10.000 massempajang okko Palirang. Massempajang issa okko Madinah, akka 10.000 massempajang okko Palirang, massempajang issa napappada appalanna. Nigi-nigi tau massempajang okko Makkah, Masjidil Haram, akka cicemmoi okko massempajang, akka 100.000 massempajang okko Palirang napappada appalanna. Itu, itu. Tau semua akka 100.000 nda? 100.000 dibagi 365 hari. Hasilnya 273 koma. Maka depa matematika bulatkan menjadi 274. Akhir 274, 274 tahun. Massempajang issa tauwe, sisemmi okko Mekkah, pappada appalanna. Itulah sehingga kata Allah tidak main-main janjinya, surga, dan insya Allah dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Iya. Tania to mega duit na lo Mekkah tania. Jadi, Ustaz, tau yobbi mi ko Puang Allah Taala. Namu mega duit ta ko de nobbi ki Puang Allah Taala. Mustahil loki Makkah. Tapi engka to tau de gaga duitna, tapi yobbi ko Puang Allah Taala. Alhamdulillah, pole ni Makkah. Betul? Iya. Apa nangka, Ustaz? Iya, jaga ni. Itu. Iya. Maka ega tau pole Makkah. Iya. Saya, iya, Puang, akka dua na pole Makkah anugerah. Anugerah. Akka ide ga hadiku, pole ka Makkah. Tabe, anu de na tama akkaleng ero, Puang. Travel pole Palopo, naitami YouTube-ku, biasa manoki ka manontong YouTube? Biasa moki? Iya, ko manontong ki YouTube, Bunda, tabe, tabukka YouTube ta matu, ketik Nukman Besti. Di? Jangan lupa like, comment, and share. Di, Besti? Dan subreker, Besti, subreker. Subscribe. Di? Awas ki ko de, pura ki tu majjanci. Utuntuk ki matu. Okko akhirat. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tania to megai duit na lo Makkah, tapi yobbi ko Puang Allah Taala. Wah, iyana itu, tapi ko gini carana. Ya, ko meloki nobbi Puang Allah Taala. Tapi mende. Engka napagguruangi to panritata. Bahkan, insya Allah, iya ko istiqamah mukki tuli millau yokko Puang Allah Taala iye, de nawedding mate atanna Puang Allah Taala sebelum yobbi yokko menre napalejja ajena ko tana Makkah. Meloki? Meloki? Rahasia iya? Rahasia. Hukumi palirangi kupau. Setiap sujud terakhir ta, Bunda, biasa nih, saya rasa sudah ada yang mengamalkan ini. Dek, setiap sujud terakhir ta, Bunda, aja takkai ulutta sebelum tabaca paddoangengnge, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Iya. "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Iye, khusus untuk meminta kepada Allah agar dipanggil ke tanah suci. Iya. Insya Allah, barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, de nawedding mate atanna Puang Allah Taala. Iya, ko tuli taillau moyo ko Puang Allah Taala sebelum tapalejja ajeta lo Makkah. Tabaca, Bunda. Tamalkangi matu. Apa mulai matu, insyaallah. Iya. Allahummarzuqni ziyaratal. Ustaz, injo mo tu nadiusengi bahasa Arab na, Ustaz. Buntu mi tu otak. Wedding bahasa Indonesia, tapi bahasa Indonesia. Ya Allah, berikan kami rezeki, ya Allah, agar bisa berziarah di dua tanah haram, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Allahu Akbar. Ustaz, de to naipahang bahasa Indonesia. Eh, tapi bahasa Palirang. Eh, Puang, alenga kasi dalle baru wedding kasi lo Makkah. Allahu Akbar. Istiqamah cuma tabe aja tapalletto lila, Bunda Besti. Dek. Dek. Dek gaga bahasa Indonesia, bahasa Ogi, okko ilalenna sempajang. Makanya sholat itu bisa bersuara, bisa bersuara. Dalam sholat bisa bersuara tidak? Hei. Bisa. Dalam sholat bisa bersuara. Iya, pecek bersuara akan ambil pau. Bisa bersuara tapi dilarang berbicara. Ayat kami mak bicara. Maksudnya apa, Ustaz? Sementara masih banyak. Allahu Akbar. Silakan nih. Angka anak mila duit. Mama, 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 anta. Ayo masuk pajak ini. Ah, de nasa sempajang. Sama lagi, engka bahasa Ugi laleng sempajang. Makkotoro ko to millau doang, aja kita palletoi lila, padoangengngi. Tapi ilaleng ati. Ko sujud terakhir ni, tellau nyokko Puang Allah Ta'ala. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ya ko de tausengi bahasa Arabna, tapa bahasa Ugi ni, Puang alenga kasi dalle baru wedding ka lo Mekah. Allah, laleng ati. Ni, ai Ustaz, malampe ladde itu. Engka ga maponco-ponco, Ustaz? Engka. Nih, tapi taperhatikan udah. Tapi taperhatikan. Siseng mi ku pakkulingi. Perhatikan. Ya ko sujud naki terakhir, tabacani ilaleng ati. Makkeda, "Eh, Puang, melokka lo Mekah." Allah. Ponconi? Iya ko yemo pade tausengi Besti, de tapahangi, buntu tongan. Eh, Puang. Ipakoling, eh, Puang. Oh, Puang. Iya, na kami nama pun. Tabe, tabe. Makkedai Andre Guruta, na cawa-cawai ko tu matu, na jamaah itu ko mupudang itu. Cawa-cawa. Asal magi, melle-melle te mangkali. Tapi istiqamah ki bacai, tetap yo ko laleng atitta, insyaallah. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nalejje tana Makkah. Ustaz, ai, sitaummi tuli dibaca leng, dibaca leng, dibaca leng, dibaca leng. Depa je naobiki Puang Allah Ta'ala. Tabe, Bunda, tabe. Engkai kaminang singkat ni. Sebelum matinro ki, Bunda, amalkan ki ini. Insyaallah. De nagenna ki sitaung nobbi ki Puang Allah Ta'ala Mekah. Ya, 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 dulu, ya. Satu, sebelum sholat, Bunda, baca ki surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman. Biasa mau tabaca? Lanjutkan surah Al-Waqiah. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Insyaallah, de nagenna sitaung nobbi Puang Allah Ta'ala Mekah sebelum tidur. Ko purani tabaca, niakan yako Puang Allah Ta'ala. Ustaz, ai, sitaunni baca. Depa je nobbi Puang Allah Ta'ala. Tambai sisiddi surah. Surah apa, Ustaz? Surah Tanah. Hah? Hah? Magai? Magai? Sertifikat. Cocok, cocok moga, cocok moga. Ko de na cocok pajak, Kak. Oh, Ustaz, ya ko surat tanah, Ustaz, namu baca. Itu pertama nih tuh pengadaian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya, tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insyaallah Allah akan luaskan rezeki kita yang selalu membaca itu. Iya, minimal surah Al-Waqiah. Al-Waqiah, jangan pernah lupakan, Bunda. Insya Allah. Iya, ya ko purani tabaca, semua hajat kita, Puang. Ini kok kasih mali oto. Makko ki jero ko mengadu ki ko Puang Allah Taala. Puang, melo to kasih pada rupa di mana. Tapi makkeda Puang Allah Taala, we. Betul bagar. Ko mila ki di ko teman teh. Apa ini tanya, apa ini? Bang, apa? Dia. Kenapa? Aku nanya sana lagi. Mila ko, Puang, melo kalau anu deh. Makkeda Puang Allah Taala, ini lah ko. Siapa lo? Malo kasih ka, besti, malo kasih ka. Makanya tapodang Puang Allah Taala, marenge sama Allah. Puang, melo to ko sing melo to. Marenge sama Allah, Bunda. Makanya di tengah malam kami na makanja, besti. Iya. Nasaba kokkoki masigi. Puang, makkeda, oh, iya, malasa ni. Dia lupa, Bang. Makanya, biasa maneng moki moto tengnga benni? Biasa maneng moki moto tengnga benni? Moto ki maga? Moto ki maga? Men? Masya Allah. Makanya tahu, boy. Iya, ko moto naki massempajang tahajud. Iya. Ko pura naki, astagfirullah. Ko pura naki massempajang tahajud, marenge sama Allah. Iya, terri-terri ni. Terri-terri ni ko olona Puang Allah Taala. Iya, Puang. Ai, tala lagi jawab. Lagi juga sih. Engka ji tu ase pura ni tana kasi Puang. Makanya gitu. Marenge sama Allah, Pak. Taro gare carata melo dopai. Tapakkoro gare. Iya. Ke Puang, pura ni tu anu sih. Tamaga masih balau tata manre. Usai sakit. Marenge sama Allah, Bunda. Curhat sama Allah. Jangan curhat di FB Pro. Ih, napettami ke. Halo. Seandainya saya tahu dari dulu. Ih. Apa tu je mupahangang ini? Apa rek mupahangang? Wih, tellu mani manne, besti, sesuai dengan perjanjian. Iya, iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, karena waktu yang membatasi kita sesuai dengan perjanjian. Iya. Aga? Makanya makkedaka, lettu kita tes ya, 30. Ai de, nana wedding, besti. Iya, pokoknya tu 10 paja ni. Iya. Maka, maaf ya, nama sih, kipaja sa. Engka ke panada? Engka? Paresse tu panada, besti. Iya, ko makaddoni tu panada, makko tu kaddona bitik, makko tu. Nasi janni je. Ya, apa tu itu yang tinggi? Tega nako apa? Tuda-tuda ki gora-gora topi. Apa la toni? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, makanjaki. Tapi tabe, terakhir ya, terakhir. Iya, anakna almarhum, Mboy. Oh, kita besti. Oh, iya, iya. Tabe, anakna almarhum, dua tu kasi natajeng alena. Tomatoatta. Yang pertama adalah doa. Doa. Tania doi. Makanya tabe he wijanna almarhum. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ada Puang kasi dosana, kasi doa pajajiakku, Puang. Sayangi dia, ya Allah. Ya amboku kasi tu, Puang. Laban itu kasi doa pamase. Luaskan kuburannya, ya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita, wahai saudara. Iya. Makanya, kaminang napoji tu tomatoae, ya ko lele nuli pammasena tomatoatta, yang paling dia tunggu doanya adalah doa dari anak. Makanya tadi dia datang dari itu, tidur makin. Tadi di tu anak, tadi di anak. Oh, matinro ki anak. Oh, iya. Tunggu ya, yang dalam Ustaz Besti ini 5 menit lagi nah. Maka maki panada. Nah, tunggu nah. Iya. Makanya tadi di anakta, bunda, tadi di anakta, tadi. Iya mitu anakta wedding millau doangangi. Mate pitu ijai napapaja millau doangangi tomatoanna. Iya, kenapa pun? Tuli telongan doang mopi tomatoatta pi mo. Iya? Matinro jika pui mo. Iya. Iya, iya tu yasengnge anak, Pak, mate pitu napapaja millau doang tomatoanna. Oh, Besti. Aja taharapi silessuretta millau doang sampai mati. Ya. 1-2 bulan naillau doang mopi tu silessuretta. Iya. Iya, ko pura ro, satu kali mani 1 tahun. Ko nengarra toki. Betul. Pada taparessa kira leta. Tapi yang namanya anak, setiap puraki massempajang, mesti de nengka nalupai tomatoae, betul? Ah, makanya tae bunda. Jangan tunggu saudara kita, keluarga kita mendoakan kita. Aja apalagi melo tataja lakkaitta melo doangi. Oh, Besti. Aja tataja di lakkaitta melo doangi sampai mati ya. Apalagi ko mate maloloki. 1-2 bulan wedding mopi terri ko lalu nagore. Ada boy kasih, ada kasih. 1-2 bulan wedding mopi terri ko laleng kamarae, Besti. Tapi wedding jaji 5 bulan kemudian macan. 1 tahun kemudian wedding jaji botting. Tapi bunda, tapi makkutana ke kira-kira ko pura botting naillau doang mopi atau de? Jadi matu tu makkeda. De'na, makanya akan mendoakan kita adalah tadi di anak, tadi. Ustaz, iya najaro kasi anakku, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, wih, lo mi kasi manange-nange. Iya, iya, de, mega ga makkoro? Ustaz, iya, kan kasi adi, kan kasi jaro kasi papatarang ati, si tabawa rio bunda, de. Terakhir nih, terakhir nih, terakhir nih. Iya, na tabawa rio bunda, papatarang ati. Tapi, setiap ele takatenni ulunna anakta, bunda. Oh, Ibu, Ibu, setiap ele takatennimi ulunna, ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna. Apa ini? Ulunna anakta. Suleha, ulunna. Tania ulunna lakkai, ulunna anakta. Setiap ele bunda katenni ulunna anakta. Bacakangi dua surah. Ini, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini, insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah, akan dikabulkan Allah, akan dilembutkan hatinya oleh Allah, matinulu maringkalinga dari tomatoa. Amin, ya Rabbal. Amin. Apa lani? Oh, de, Pak. Wallupaiwi. Iya. Wasenro pura ki kupudang. Tabe. Wallupaiwi. Yang kedua, kata Imam At-Tamimi, satu, bacakan surah Al-Qadar. Apa lamu kabar surah Al-Qadar? Inna anzalnahu. Inna anzalnahu. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul latu capa'na, latu capa'na, de, latu capa'na. Tapi aja si tau bibaja, inna anzalnahu, latu capa'na, lo nakona. Maksudna tapatterui. Yang kedua, bacakan dia surah Al-Kautsar. Tapala mana mau kamu? Inna a'tainakal kau. Kautsar. Jadi inna anzalnahu sibawa inna a'taina. Tapala maneng mo kapang? Iya na inna a'taina al-kautsar, Bunda, luar biasa keistimewaannya. Iya. Tania makkada ana'ta bawa betta. Iya ko betta ilakkai, bacakan. Rahasia ya. Makanya biasa kapang ko mannasuki, Bunda? Tamalkan ya? Biasa maki? Ya ko tagaru ni barata, Bunda, tabe aja tagaru lo. Aduh, tagaru lo atau. De, tabe, tagaru lo atau. Kemudian hanya tanya, hanya tanya, hanya tanya. De, aja tak. Iya, pokoknya lemah lembut, Bunda. Iya, itu warna itu. Aja tak. De, lemah lembut. Ah, sementara ko tagaru ni, tabacakan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Dek, oke. Barang siapa yang membacakan ini kepada makanannya atau minumannya, maka insya Allah yang memakan makanan itu, yang meminum minuman itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah, pajani pabbicekang. Jadi ko pabbicekang ilakkai, besti. Ustaz, ai tuli kubacakan tapi wita tambah bicekna, bacakan Yasin. Paja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi ini, wijanna almarhum, yang pertama yang dia tunggu beliau adalah doa. Yang kedua yang dia tunggu adalah sedekah. Masya Allah. Iya wenniwi keluarga besarna almarhum Passalengi, insya Allah istri dan anak-anaknya melo massidekka lokko ri di mana tu. Apa tosseng, Ustaz? Insya Allah. Iya ko puraki matu mattasia, puraki baca doa. Massomi dosa. Dek? Oh ya, aja tapandang enteng itu dosa. Iya ko pura matu tanre tu panada e, Bunda. Pura tanre tu jalangkote atau panada? Oh, panada. Apa mi beppana ko to mattasia? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko tania cantik mani sere sole. Woi, wenni-wenni ka mattasia, Besti. Iya. Jadi, tabe. Iya, tabe. Engka to melo mabbicara passidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pakkutanana, lettu ka je ko sidekka itu mate, lettu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pangka to je sila surah salata na tabe, de na gaga hubunganna to mate sibawa tau tuo. Pekko biasa de gaga hubunganna. Sodding. Nasa de na gaga ya ko kiring nasa kalapata de na lettu. Mate ko gare, ko kiring ko pati. Ya ko de na lettu lisu ko mai leppaka. Apa nangka tau? Jangankan ayat-ayat Allah yang kita kirimkan, lalo ke lagi ko sideppe na kiburu na to mabbarasallang. Illa rawahu Allah Ta'ala. Allah mengembalikan rohnya lalu kemudian menjawab salam kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. To mabbarasallang mi. Iya. Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi. Barang siapa seorang muslim yang berjalan di samping kuburannya, orang yang dia kenal. Iya. Virus yang mau kau kasihan lalang ko, "Assalamualaikum, sappo." Allah kembalikan rohnya sepupu keluarga kita itu, lalu kemudian menjawab salam. Nih. Iko ibacakan ipadoang ipassidekkangi, Masya Allah. Rio paga passaleng wanni, weh, Masya Allah. Malaika, mapa je nakua je terranna je kiburuku? Mapa je nakua je kasiloanna je kiburuku, malaika? Apa kata malaikat? Leng, Benita. Passaleng. Kan singka-singka iye. Makanya mereka, leng. Keluarga atau ko palira. Baineta. Noni manu enaseng ka bangatto. Iya na tanrane mai talada naki maccarama noni manu. Apa yang mesti dan jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Dek. Anak keluargata, anakta nasidekkangngi okko palirang. Weh, Nak, terima kasih banyak, Nak. Weh, Ca, mamina, Ca. Terima kasih. Alena taipongi, Kak. Jadi kusting asenna. Bestikku memang aja bestik. Tule nobbi na maccarama. Iya, lo Darabatu lo. Umai kah? Iya. Iya. Weh, Nak, terima kasih banyak, Nak. Weh, sayang, maineku, weh, sarangnya, sayang. Weh. Ucapan kasih sayangnya seorang suami itu, Pak, kalau sarangnya itu kasih sayang, Bunda. Iya. Jadi, ko napakkoki be lakkaita beneta, Pak, sarangnya kasih sayang. Istilahna Korea e. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Tabe, terakhir, terakhir, terakhir. Ya, terakhir nih deh, terakhir nih, tabe, Pak Dewan. Minta maaf, terakhir nih. Melo ka makkutana, Bunda. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20 sebbu lalo celengangnge, kira-kira dui kega tapattama? Ya. 20 e? Mancaji duita 80 sebbu tellu lampa, 50, 20, 10 sebbu. Kira-kira dui kega tapattama? Ya? Iya, 10 sebbu. Jujur bawang ni, aja tu manji. Jujur ki. Mancaji duita 85 sebbu patang lampa. 50, 20, 10, 5 sebbu lalo celengangnge, kira-kira dui kega tapattama? Mancaji duita 87 sebbu. 50, 20, 10, 5 sebbu, dua. Kira-kira ko lalo celengangnge dui kega tapattama? Hah? Aga? 50? Dua sebbu, Ustaz. Nasaba iya ko 50 sebbu melo pattama, mapotta pakkita lisu. Deh, tu lele berpikir, wah, iwa. Isuro lo makkamaja listrik ko benena. Apa, lo kimpaja i anu listrik, icabu matu tu ko pura maja mata we. Loni, yalenni dui lakkainna, kamaja. Lattu ko kantoro e makkedai pelayanangnge, "Pura sisepi majjuma, Pak, natawa waja itu anta." Loi majjuma. Lalo celengangnge ko elona nangkalinga naseddingi paccaramae. Makkada, sedekah yang paling utama, irampui kantongnge, de'na irita ero dui'e nappa ipattama ko celengangnge. Aduh. Tiku, tiku, tiku. Pura majjuma nakoti kantonna. Bau mati. Pakkamaja lamba. Iya ko lisu ka iye micai i macang. Ibu, iya ko tuli tananaki tu bapak e nangga macang. Iya, panna-panna lisu kai micai macang. Natajengi Pu Ima bukka celenganna, massempajang sunna mato. Nakkadai Pu Ima, melo kaji massapi dui tau. Nabukka celenganna Pu Ima, nadeperi Pu Ima. Magaki, meloki massapi dui nasedde. Pakkamaja lampu. Pu Imang, iya kasi kode kuale tu pakkamaja lampuku e, micai kasi macang. Makkada Pu Imang tasappai masiga nauno gamaki macang. Masya Allah. Ih, bateno kasi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ko to melo mabbicara passidekka tuli susi, ko to melo mabbicara passidekka Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, insya Allah. Agi-agi tassidekkangi, itu to mateta, insya Allah. Iya. Natarima itu. Iya. Cuma tabe, ko to massidekka makanja-kanja e. Ko meloki massidekka. Dek. Iya. Jangan sampai panada pamada mawari nah. Aja. Iya. Atau poleki mattasia. Malaki maega beppa. Iyaro yassidekkang lo koto, wih, De' to gaga ko Palirang kapang? Hah? Anu aga-aga nala to ko la loi bottingnge, we, male banda-banda. Engka acara ko masigi, iro banda-bandangnge nabawa lo ko masigi, purani napallai, de' to gaga ko Palirang. Besti. Maingaki. Makanya ko de' to le masinaka aja na. Aja na gaga pura pallai melo tabawa lo ko masigi e. Aringarraki. Loi adanna massidekko ko masigi e, loi mammiraja tau e, bawai beppa. Tapi bo, melo mi lo nasapi beppana. Maingako. De' to gaga ko Palirang kapang? Hah? Waseng engka. Jillokanga, kega taunna? Jadi tabe-tabe punna di, kalau bersedekah yang baik-baik. Jaji iyaro matu talengi Pak Dewang, talengi Ustaz iya makanja-kanja. Makkoro maksudna ceritae. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, kurasa makkoniro kapang aja nak makkutana maka ditambahi juga to, Dek. Yang jelas melo nappa aja. Yang ngallu ladde. Iya, Dek. Mudah-mudahan insyaallah apa yang saya sampaikan ini napabarakka Puang Allah Taala, intinya tabe Pak Ibu. Intinya tabe. Iyaro amateangnge bukan untuk ditaku, tapi untuk disi. Nih. Jadi kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Parasai ko engka sanggara, Imri. Hah? Manu ijanno? Jadi manre manu ki matu. Maksud saya aja muparingkalingakki ko meloki majanno. Nasaba pasti pikirikiwi. Mupasojaki asanna itu. Iya, makkuaniro kapang waras parang-arang apa Ibu, aja nak makkutana maka ditambahi piga tu, Dek. Insyaallah, marilah kita tutup acara kita, takziah kita pada malam ini dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa, cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek. Ayo, satu. Kita lagi. Iya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Pak Salim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu, ya Allah. Puang, taddampengi kasi dosana, sininna dosa-dosana almarhum Pak Salim, ya Allah. Dosanya dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Puang, taddampengi kasi sininna dosa-dosana, biccu e makkotoparo marajae, Puang. Ya Allah, ya Tuhan kami, tapalebbi-lebbi kasi sininna decenna pakkasiwianna almarhum Pak Salim, ya Allah. Tapancaji paraga-raga kasi tapaluangi kiburu'na, ya Allah. Tapancaji kasi kiburu'na teman-teman surgamu, ya Allah. Ya Allah, kebahagiakanlah tidurnya Pak Salim di alam kuburnya, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, engka tu kasi benena nasalai almarhum Pak Salim, ya Allah. Alengngi kasi asabbarakeng, Puang, alengngi kasi katabaheng, Puang, moloi sininna paccobatta ri lino, ya Allah. Siare-are tu kasi anakna, anak oppona nasalai almarhum, ya Allah. Tabimbing wija-wijanna, tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi ambo'na, wija-wija tuli massidekkangngi doa pajajianna, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.